mona tekere le wodi mole na gidina ruwa le fupile bolela sali buba ga di tsane bensana se hadi mona tekere le wodi mole na gidina ruwa le fupile bolela sali buba ga di tsane bensana se Ipuna yeni obane kiatiba ogele pelori mabuba Dole sikirenga pelo Haile tiba ele umo Wonganse bagaji ngotona Yereha Maria wota Nyele nyele Ipuna yeni obane kiatiba ogele pelori mabuba Dona le ole sikirenga pelo Haile tiba ele umo Wonganse bagaji ngotona Yereha Maria wota Nyele nyele Ori mohali bifide budaigana Yere budaigana he Asuru wajikele ori mole na lekwati Ori mohali bifide budaigana Yere budaigana he Asuru wajikele ori mole na lekwati Adi mona tekere le wodi mole na gidina ruwa Le fupile kobera sali buba Adi mona tekere le wodi mole na gidina ruwa Le fupile kobera sali buba Aleshano amatke kamatuela neta ya kadile dipudi tuela loela hatopelo ela Nsanyalo na mekoba batona kwa jiukwe na waka upatueta saleleme Motangu kuburu anse kwa waje watari ngakari Nkeke kari khetima kakengwa Kale tulo wa matonye mwagana sura Kasete khanga iso muna webeli jo Njena je khanga ditwane kwa bela kesalibo wana hengi Kasete vitangari koka ubatu Luhodi mola kwa tawanyolo wa mahukulia Ikana na suru wa dikeleli Jejana kasi ataki ya fotela Hakena le pepi hakena asikisi majai Yewata umulwete mwagana le soba Kukutani etata papa Kari yana, oge ntena bachana bana inele mogago, oge nane bale baka iha kesibi. Impale fufele ujata mojegele silole sikirenga perong. Haile tipa ilele umasa bole libenya mole mwandwa. Onkanse baka jingotona kwa tese kwa wakase hanyane kasonya matong. Wage fipelong onaka uka uroko. Kaitirisa kapina kasanya ujale khaleli tepeta lenkadile pamonela sewa jeng. Mandoma fubelu jingwete mononko. Tosale sole game ngota tabisa mawata. Owane wase bandwa kaitela gebo la sewa hamadi a wata di palage di leta le nyala re tala sewaye le rapora thaita ka fubulela di phaka ba khale pita kwa tentebele ba ntse boje ba kopane ka ntwa sele ke ba tao senya ka memo ke to kala ne le tabile se bokwa ke ngai be fela le banna le hoa le weleza le tabile me hono haiba le a khotso bala khutsanne take fetene le tsebe se kwa se mari se kwa le tsimiri ya banna ntse le jolo ka metenya khale go sa phela magana bonkuba ka tabana mogana ntate gauta wa se palami ka khora ke mateka tlola ba etingane ya monna e bona hala dipakeng wallan le sa sele di ala mabathaite re pula ha ena re be se fela ntate ga di khoba pogasa ga di ketane metlolo makirikiri banna tonle go kolotsa matakala go hotetse patile la imelela ka be mona teng ga ona le batho ke tsola dipaka ke se honno ga magaga ile sa ketane le tsefe ke thama khwela ke le tla bua go ra tente mo tshaka tsewa di fogase ke di hula ka botlhokong ka ne matlo se re sha utholo o nya tsangwa mama twela ke khoba ke thaba ke tsa disetle ba tlase ke utla khunyane ke ga mathala ya makwega kwega re kwata menwana o sika bonta ga mena hona ke tsa nwana lana mane ya noa ona metane ya kwata magalla ga thatso di hana o fela metsing tata metsi o ile la mari ba ke thoba ka ba re ke sia ba suwe ke fupegele ngora ke lena le matsong ngaka ke batla o le fa banna ba lo montsa go be ga matseng le jone ngwane so gala ja le tlhatsi pa mo ga modimo ya saya
banna lengwalo lena ke batla le le ise go kgosi ya rona ntate mohatwa ke batla le ba lopitswa ke gante ba lela dipapadi go tlatsa tsela tswalo ya hae go tlatsa tsileo ke batla basotho ba gabla ka ntho tsa sesotho ke batla ntlamo e wata megitswana e gaoa manyelenyele šwatlase ba eng re shebeletse ke batla digoba ka pome hobelwa ke batla dikgibitsegiba dikgomame digibe go ba gabong melala ba etso ke ba e tlotla go tlotla motlotlo ira basotho mohatwa taba tsa lengwalwa ke tsena di itlwetsa ke goa madume ke phaphata go tshwanalane ya bojana la dikotlo tsa batho ntho e lesotho mo nakwana ga eyo matona a tona golo a tonesetsa ditulo tsa mmuso ba motioneng wela gafetsa topa bojayana o tlaka lesotho le bofuma e sebile ka batho ge mawatla mogua bo gona go isitsene ga tse ding lesotho le setse fela re la wela kgatlhagong aloa ga re na le dikgwadimo go ka ge re etsetse mpeng re phela re phaphathe ya makgweng mona re batho ba dipasa aparateti wela iphetaphetapheta godimo a basotho sebile ka re diphoofolo re kgathwa metlobo meloko bonkotlatsa ga re ba bona re kgafa lekgetho go fedile ka taba tsa lengwalwa ke ne mpa ke etsa go irutantse ke phaphamisa bagobadi ke sa bua ka tsakwana mo ke tswang ke tswa bodutung ba pelotogongkong ya moya thakong tsa madimo sepoging se ke tswa kwetela bonkwapo ke mokakalopeo madi a bagale ke mosikagaphafa ka llerisa fetene go gotlela sekeseke se bogona thagolola tshepe o seuwa bakhwela ke a gotetsa ke go itise matšhase a badikgau kgala ja di gabotse ke le ba bopineng e montshana le boretheo ba kwana ge ke mmatseng ke phutha le tshwalela matlholoka ga dikgala ke le ya tokosala legaba wa šampile bo manyesa bankile disekele o hela mefoka ke kgwankwa majwe makgwaše ke a hwasha ke kgwaetse sekele genathetse madi genathetse meriri ya batho fatele ke sekgwa sebe a go bapallwe go gogaleng a unkwa e bothaitšwagile dinala dihebifi a fose di sa tsa kgaola dihankigila yone di phela kgatea ke goka diteo ke se senya sekgwa nkwa phoofolo e magobokwa e golo e kgwadi e kgopotha e ka e goba puduma e phaile phuthi molala go pepea ka batatse mago matlho a matala manala a matho ke tlola ditšhwepo ke pagola fela ke gotse ka tiba ke fana ka tota ke apola gaebana imela tšhopisi mogolwane bogothwa le ntatega motho wa tegotamae ka sana ga mauteng le phamisa letswantšeng ye kgwadi a molapo wa botlhabela sani bona le ntate wa bokan lesata o ntate go rona ke fana ka tota ke apola gaebana bophelo botlhoka batho ba tshwanang le lona ba nang le nnete le tšhabelwa pele ntse ke le kopela go modimo le phele dilemo le bone tse ka nkela go benwana ya mantole ya matsogo tshwarang ka thata boti bogothwa ntse ke bona tsela le ga e le fifi re tahagaba ge e phopoletsa go tatamalala katlehong e tswa katlego ya monna ya sephua diateng di ala mabatha le ga e so ke nnete re so thuya dipelo ge gantle mpa tse dintsa dintho tsentšetšeng ga kgona go di fetola ko go fela ge di amoele di tlhoka ge dintse jalo ka tshetlo eo ge e gatang ye re tlhaba ge itlhomolola ge feta go tikitela leatwa me ga e swa ge fasololeng dipelo tsa gona mafitwa meemebe ge enyo gorowe ge e kgwefasa makolane a tshwela letsepa ba kgwefa letsatsi ba tshwela mafuibe go teba dikotla go sabisa diga ge phele ka kutlwano mogoa wa pina o be mollegela lephokolo a featene le aga jwa binone mogoa wa teng o fitlha ge ka kwana o ikentse lefitwa dirisa dintša magedi ya madi ikokotela dimomo di bobola di rutla ditšente magananeng ditholo dintša matlhokwa di ya gobelana dimamela ka setena e lla ke kgang ga di tswa le kobela ke sa di mo bonageng e sa re ntšha ke le go tlatsebeng tsa bamamedi ke kganna le morere wa marogo a mabe o tshwanang le nna wa ka gibana sekwabotlomolla thagisa ge thala ka fola ga mona ga o na le mmetša ge ya tshoswa ene ke ntho e ka ba tshosa ka magalele ka difela seemeng ke ntateng gagumagago se kgobola difela ke thaka tse tonao tse tshadi ke ga e so e betha ka nna motlhamadingwana bollo ga o betlheng ka Kita je mau mo jwana kita je ginne magalana mau mo jwana la kita je mau mo jwana kita je ginne magalana mau mo jwana kita je buyelia la kita je mau mo jwana kita je ginne magalana mau mo jwana ese belena na mosolo lona banae ese va toga solo wala Iguatare a ese belena na mosolo lona banae ese va toga
gore wela dikwata le ya Tere maru mojelwana Vida jirine Magalena Maru mojelwana Vida jibubiyelia Ela vida tere maru mojelwana Vida jirine Magalena Maru mojelwana Vida jibubiyelia Desebele na motolo lona banae Desebele dora kore wala dikwatale ya Desebele na motolo lona banae wala mwita desebele dora kore wala dikwatale ya Desebele na motolo lona bajanya Desebele mwita desebele dora kore wala dikwatale ya Dela jika yetere maru mojelwana Vida jirine Magalena Maru mojelwana Vida jibubiyelia Ela jika yetere maru mojelwana Vida jirine Magalena Maru mojelwana Vida jibubiyelia Oromo haura faran kabe kita ma rai tabiba tula la bubi Dosere shanu tai taman gando tsa etalin tanje kenta kona we tahara Urungwa munna tugongwa mwile ukutile Ezobizi muhula ne bogaka Maro mun teko bega matienu Enta dekhala la ifita wa gari bana magunjwa ne kisupa se kwabo Le hayo so chawe mwaru na kwa dari kilaka tan sosa Mage fete ne ba tokya ba mata Kasagan peso ka chala kama tetia kale sohong Limena la mabyola hakisoka baki babona Esale ki ba jatela mutamba twa mona ba mata Watula ma hobenne ba ga kezo bonta tabona chipyari 5 ranta Letiringi ta jinzili ta chipita wanji ma tona Ashawana tompanza dine le teba jile hayraka Wala mosari mu ta gole metse fela Asijisi wa pawa ka ganye Le taba shangana wana go fete ne ma fama ga hasho tiri pochajo ta se polo Ke ba kabanya le pika sina ta yeme re marinyana aso apana Fariki hontedu dan teten laka Kamfolio yansha bo matoma se tapaka ju 20 dola ga ju wele ke ba jama Lona purana ta me khagane utlwa ngojwa ngotlo sa kantse ma hatse peke na mobung le ntse le bona fatshe le hana pudi ya le nyogetse metsi ya mafubenu le kentse makgotla ka difubeng pelo tsa lona di dabalabela go kopa kolo matlong a ke le sheba matala a khatsima bomenemene se le tsigetseng gore ke qobuse khanyane khobo sa magumo a se ba lona di buela buri le ntse le ithetsa halege le tonthola ke a ipotsa ke la duwe ke manke se le mao ke kokwane e thatantso ta sekoba metsi a tšhentšha mmala ke gabe sa maria go gankgwana ba lona ba le photile haebe a ba le jwetsa gore metsi gale le kgwakotsi o feta matang ka digola le tlaile ka moyeng le etsa mosinto go landikatiwa ke le bone matlhong le tsebeto ga e wela metseng ya baitshepi go nyamela o haka modiwa o etsa motlholo le ditsoatsana ke tsena di itsositse le nagana motlholo dikwata le ya thetsana fetene magungo a tšhogile a bogale nna nke ke be ka tsabakalekela botlhano mo qobelo sontate e ka tlamea e ikate molala Lo balatanda kwa tamangisa white city manga ba khanga itsa mba batho malo faja hopola ka mekgwa le ditsetso ke phanga ga kwa ba dira na go tsa khatana ke tsa tsenza tsile mba wa tate ba bagitse ke bana ba mpojetse ke nahana ditsira ntwa hai o ya fa go samari ya theola diala ba batla ke poya magotala magotana e re go wa tepie tsa tsao tsa manda tento ta magothonya tlhage di mapa monna wa gantsara nna ba tsana ba iso ba tshega ga botlo go tshego ntate di kwetsa o tshego le ana ntwa ta manyagela go ntate me ha iso tshego nta ka ga ntepenya le fatse ba ntse ba mo ba dikiro sadika ga me bua di fata o no mana misaele ga ite di amela bana tegamo a ga tsa ba di ta go ta di felletse go lo di tulane ga di fata di ga mo di hopotse salente ka foge mona ya mafeteng satane ka malaba tang ona ikata ipitika nna ke video ga se mona tenta di sandane di khongwa ga mo di khagabe ga le tsole di go tswanela ha tsa ipidi ya magame ga tsalo ga tsa tsa le me ha sonela ba ga tsa itira na ga gana ya le sotho ke me ke pata ka ba ka mo kana mangesa di hopotse mo kwa pa o se sa o pata ke me ka mo hotla ngwana ka kwa peta po monna wa ha motheo go le mono wa ha ona ngwana ka ba tsalla go dilo ka di mo ka motheola ke phaila ga tsa ta ja futela pe o di ke nyamba mo diala mabatha masaisa be ka bo masaisa pitiki za mogana matho ba bogala mo yang go foka di tsinzi la ja dia ja tapanya ga jeno maguma di ja tlhogile diala mabatha ke
ke matlatlolla wa tsaileng tsa tlhatla tsaileng tsa tlhatla ke boga tshonya le bohatebole kuke go papo e ntshwe mona ya hammale tsai ngwana ka tankiso lona bale kena o ntsa eme sekolong sa boga selemo se ntela ka mathata se tla ka ditlokotsi go wile tlatšhamalo fa monna wa hataole tlotsing le bua le tlwaele go balang ka kgotsa ngwane se le tloku gaikedi ya mmasetsimi ke tla dula ke le gopola ka metlhale matsatsi matsiriso a tsao ntate kgojane o ke se ka baka ja hemela ditaba le yona ntseng a nga ka tshakela mauteng o lešano o tshosa batho e be ke ra o ketela o bua ka ga ntshala mmakokwana o ba motse wa ka boleo ja o no sa gate o llakana mošangana o lešano gotelena o no sena o tisetsa go gang gobane botse ba ka o balea ga ona bokaganti mošanyana le moo mo teng o ntsoto balea goba ga dišwatantsoto ina di bonometseng selemo se fedile o tšhintšhile magota a magago dikhuetana dikudio ditate majesi ka tsa bogogo di ala mabathaue tse tate makatikatiki sa tla ke le gopotse mo kana sefanti a ga nyethaile moriti a e tsamaya beng ba lekgolo le ka maki gante mo lelo le mala ga ke fikikalelela ke ka mogala ke fafasenna ka mojanang bolotina ba ya tlaba dipolodi ba maeta ke a gotsafala le baka ko ba kwakale ke ba ke tšweletse ke pipiti a magala takisanne ka tlokone ka mahuetsana ga nne ke na le yana nne ke thala ka kopasa motho sekota madi ke gešao le fela go totea nnete empa gona ga se pokisi a sasang ka mago mošabola sa bobotse bo bombetse bo bontse bo tshwalela mafeneta bathong lata badika ba tata ke kelalana ntata magomatsopakwalo montse gata butse sakante sa maga jake se go tsamagwe milone le ntelane le featene jameaso le seapege sefeamaeba ke 2025 rita tosola diala mabata e tsanka pele banna ba ba tsamai khurusi butse ga ke le teng go thotona dijwa madi a gote le bena le sa gautse mošana wa tamasetala seteng sa pega ga ntshara ka tapega ta mapagala le tswakwa ke pokojang o tsoto ke dilo le sa pega go se tlabeng ke boile majesi ya thibula kganya batlhatlokotsi molwa go tabeswa ka dikwamang bašana ba eso le fitile gampe molano a dibana tsango batsa mogoto ka tatamoa mangwape ga ke batlele tlhage ke batla mogang bona ke ntse ke fapale go moša mošana soja ba go kena sebobongwe wa ipata goba ngwape ke tlhaka semaele ko betala ya maikutlo kukwanyatso ta diatsa kwa maukeng ke sile ke tlometagisa medi nya masimo ikakue ka kopala masimo mekala difakwa basana ga dibe moya o sekele wa bukela taule ya tawale ya nyale tlo fundele ka mekumo fatla se kwa go go se se bubeta se apeke bakala di bata o holana ka o sia mona ke tsebe ke ditala le ya twa nata ba di ka mogona go me a se ke ga ona gang le ngwane mo nyane pitwa ke ke ga shela po mo la sa go sa sa ba bo nuna wa tseba sa nna sana se ba kwa sa di la ke sa ba pela ka ke bo netsa tsa ngwana ka di kweta go nta ga di go ba tswa suwe mbantse ke na la mama ga sha pota ke supa ta ba ka mola bu pa kwa dinyas di fo fu ya ke re tswele ngo betsa ho ba bu di ba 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 di ko Mariten, ala sola akiri kala kano jaga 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 le tunu para uta. Adana dem degeri teroma, ale dari me. Yeye kala tete po kampo na o katala Etole lona Ajone hante Adana lendege di teroma Ale dari me Yeye kala tete po kampo na o katala Kama woto atari mubutu tendeni lesikide Enele toye hupola wasoina Kama woto atari mubutu tendeni lesikide Mazambo abona hakia abona Eti sadege bafuna ngidumele Ene mazambo
ngotolitse bobeng awe ka ngwana maka mwebo mamenemene ana se fosa yetseng o nyametse se ba bontate se ba re bakae jale ngotolitse bobeng awe ka ngwana maka mwebo mamenemene ana bontate se fosa yetseng o nyametse se ba bontate se ba re bakae Bommambeke Chalambeke Chapeshuba Peshama by Chabajane Chochoron Chochamatale Bachisa Giribe Chabapela, Yalama Batamono, Kimuhuri Kimuan, Putoka Sanaka Patari, who both Simbe Muna, we get the Halero Kinetic Yara and Arilemo, the Yonya Salo, Ilan Sana, the 7 Lowek 2023, with the Remina and Yama Toko, Machibago Gama, Yatinetaka Maria, Gentama Pele, I cannot defer to the Thomas Commanda Tamuelang, Bagatish, and Tatara Malewa, Gata, Mimutal Lamaka. Solo kaka murine sibu fara fara fati bile si jamonna simu keti hai neba simu keta hai sunna kabere ni supi ina lenda de kwa shima shayi murine watu tata yusuta mare kharana kiba tawwe tenda des tiga kapa mato mara di toro monna wari chota neng oke kamuri lari si gote na gara tari jemezi gri pesa madwen le na ma tenje shonta chota si bubanza wana di kweti si tedi kwa kweta kwa rinza otagama uma lo jati bona ona le mate mona nzale ka go seka tumelo le fumu nyokolo monyolo mbele kamwa nyonyo bale o tla sinza sa ga ntwa ntanye go dia mola po bothabela moshana eno shula ka tafa so pisa mawata koti go go yo kwa tempa tolong ha bo matomase bonta te kan nete na to te ga tla ile sumata vivele apa ga tseba nna ba ditapa mpake na le tsapa go le tsapa le vivi go bona ga nya o tla ka sa mama sana boya na mang le mang a bona ga gana mola tuku se wetsi fala ba me ha yo sele se jebela nya ha mari Kamuri komanda ga khuru amaga bere mo ha suru do hetile mo ga mo de mo tseba go mo sha so tlogetse le dutse go kwetile magumo o batla ka mo fe go le dikwetsa empa ha ba o ya mata ote o kopela mo ha o ga masadi o thola bodudolo go mosha ntata ka mo di no tsana le mosha o supale wa tele betaya tsanga ta di patala ha iseri ye medi tsaratena na o no le fe go go bona o ba tsora mana ka benga tunya tsa batana ba metsaneng le mo ba teng se sa tletse ke se tlale ha fela ba ona hanne o thata ba lona le go tloma o tlhomo le tsana le mo kurubete wa metsi a matapeng ntse ke tole nyagala bibilano le le ka ga lona le ipatile ke tole ga ntse go ba le supi le tla ka o nyagala le batlo ya ma o bana le a tseba go tsaka ka tata ma go a letswa o bupile tsana jalo ka manong a sanna marinyane pa go le uba ba te ha ba mo fumo teng to posa ha o ke sa motlabadi ya mohorumano le ditau mmele wa ha o du go bona la tsana go latela maria tata ngwana le tsanya kana bophelo ba tsena se kwa ba ha ke makale la penya se ke hudiswa ka tombo le gato empa ha di tsena di ntshintshile ba ha tse le ya ditware fatsa ho nna se kwa ba ke ba sa re le se papano empa ke botloko ka batanga ba mmuso ba sebediswang go kotela batho ba moana ditotso o thusa ka paulwana la bontsha se bana ho ba se bana ka magangang mana motho ya monga ke be a dumela ke tole misa makhubu a natwa ya le diwa batho ha ke tsetse ke buikemisetso tsomba o fatahanya disaster management ya sorry le tsantsagala batho ba tshotlo ba la pelo le hana o etsa di khoe pota patuwe ke matloko ntota di betsa tsa ha ntse di phatima ga o tjale ha o di keletse mo phokeng magumo a ha o wa ditse a tshogile o se ka ba ngwa bala mogogo ke bua ka tata ke hopotse menele se ga ba monna o no tsana le octopus ta pia botse bomba le watle ka matlodu le makhalele le mela ha o ile le sebele di go sa tshwaga e ka pina o no le thata o feta buiba ba khautya mmaga teng wa mmilo e tsile to go pasela no se sotile molele le mo teng o se ka banya ha makaka ba ke ntse ke tsoge ka tata jalo ka hompile ka ga le tso ke sholo wena o so ikutletse o di ata ka pola di pata di bue ke metsi a mela tsona me di wa sound ya sa le tsa fetene o tla ke kwata di bina pitiki ba ikuela to di ka male me a bona go latela pina ba le ile melomo go ba tlanyana ba khale ya banyele ba ba le ile kitsa tela nka ga tse go bonta te matene o hatsi lo di gotlong wala maria tata mo go lona o ma ba tla bonta tetela mmala fa monna wa sitati motho wa mo ha le suku se penya manoto wa go kopolla manoti a le le some ka melwana e metlano se khopa go pele thato la pina se kwa ba go tobetse majwala tumelo a matedi ya la mabata bonta te kolo i ka pela tse go botsinya o re ke ta fatse le duma le bua le nanya wa tsala ba mmata ba nna le tsamaile mona le mpatile di yago tuete ke go tla go tlogetse le go mo sha bophelo ke sempe go bonka go ntse le wena monna wa sethabeng e ne se me hopolo ya ka go ka je bolena e taba mathuwa go tsole di ka mong ke gata mabele te mola muela ga timpeng ke na le ne botse go tanka tsona ke batla o ba kela batho kodua ka budu illa jalo ka le bobo ga le bobo la we ja tloma ballo le kanyane la me go le ntse le go ga le tonne matwa ma bubedi bile le kopolo
dinala entselela ka tsa go ka bobete go akora tsa ha di dira mo go ga di pera ka le ka botsa go manta ga ba ga mo ga kwena ka petse pela ka dilo le megunya di bata ya metse ba tang ka bobedi ya ba ha di tano ra ba tsirang ka magalo a le ya le bona di go ka kampa di kobiso ma fuba kampa ma tsa ba go ho e botile ka le ka ba se gweng mo khona ha isa janto ma ballo ha ya go tofala le sonna le popoleta mola ra ga metsa ka le tsa ba di bata go ho e di sanga tata di dira di taba ka di holo mo di tsa wa ba ha ba le ha ile bosibu go mo di tsola di tsa go masimong ba tlo ke taba le mo ka ile ba go tinsa fete le moto go tabeng 24/7 le me ha se se di pasa ka hote handa ke ne fa ya ta metsa ba tlo tabeng se kwa ba gutsa o ta wa handa se ala ba bata se monya la khala ke di kola ke gata ha di khete tsa makweba ke mo gona ke mo la di ala mabata ke sanga ka tata ke lo go tella pina o ba ke tewa ka beta ha nna ba tibona satano lu se a se di fego kwa dile to go pasana ke se sotile ka mawomo o ntse ke tsantsa bile matonta ke se ga ka ta mo gona le magube go ke se ke ba ka tsusa ke ba tlanyana a le teng mo shaka mpa pete le khala ba le sa bona la se ba ke mantse ba go tsa go ke mo mmele jwamane le setapiri ditetse di phalamalana ka mo romella wa mathata o fela batolong ya kgomo tsa ka go na le molatenta bolepoya ke motaba wa matobola ke ntse ke kuntsetsa dithabega ke tla ke tameletse le jwale gapong ke galla metsile ka mogalla sediba se bonya motswala wa nowa lesao ba tswala ba foufatsa matotsi ya koma dihana dihana malotse ba kaetse ba tla ba phapri ka gona di supago monna a tsela e waga letsatsi ditšhebeleng tsa mato a gona melalatleng gota ka sefuba sa jeng o tadimamagole pholodi le botala kgošane nna ke gotse ke thiba kgotsane lotimo ke thiba dikgomo ke gata matsitsa ke pholola dipholo makobo di gota kgomo di gotswa ke motswadi motswankosala motswapula dina ke ga letsholo wa sembalela matota kwata sefuba ka kgomo tsa ka goba se tsa tipa di a tshwarwa se tsa mapea a ke a nyalolwa se tsa meakgo a di a utsua bulang le sedi batho ba tswang amerika china le nyelane ke bao ba yatla batho ba bonang go ba ka meswasa keng laka a ke nka moitedi ke o kopanya le motlana wa kgomešoleng ye mmege mafatla ke di bopa ke ditšhesa ke etsa thapelo di bua le tsona kgomo tsena tsaka go tsona ntse ke ikopela bophelo o tla bona difoga ditsebe di tlhatla matlho di šaba botšhabela di gutla di šaba bophirima a di ka botla kgošane ke a tseba go na le batho ba ntseng banggaga ene merego ya bona ga ena phethala tamenyopebolle difubeng ke gapela tsona e seng medingwana ya lefatshe a ke a bua mešatlo ganke kohedi ke kganna kgome e tlabana e matlhokoma e tshwentsele a ntshaba ga e tswetse a e gangwe mošangwana e ka mogelela le kgamelo go na le e nngwe e tlabana e sepono e mengwalo ya tshepe e dithathu segopeng le sephakeng ye o tshwentse le tshwile ditlwata le a sawa ke e tlabana mo botshwana o ka tloa bona e ka ke pholo a theke mmegi e gata e ikwangkampa fela e ikatisitse gagolo e bona moifo wa banna ya ganamane e tlabana e tšhobane le swau e tsaba ditelele e o tshwentse batšhesa
magota ka mpake sa le sa hanka bua ka ona tla ka tšhikwašiša batho ke se kile ka ba se bulela matobo tsela kgetidi ya gale mme go se ke tlokoma moferefere ka ge ka masimong a batho kwankwetla e hana diphate ga e ngwa ba le pholo di ka tswa di habile maphako gomo ga di betswe ka majwašalane ke bua le tsona go motsela tsakadi ya nkutlwa ke phamisa golong kgotho ke inama ganyane ke phamisa tlho dintswele odimo sa ke nanyetsa matoba molongwa ga ke dialo sa ka founu ke le magweng mona ga ke ntsena tsakadi ya ja dijalela go goga maafi mona di ba di a kopotsa di anwa di nwelela go kgolwa ga e ne se ka tsona magweng mona nkabe ke le legolwa lesotho nkabe ke le bona ka itlola moya ditlogong ke gobetse bontateng ka bua ka go motlwa ga tsatsi letšhaba lebelelo dikela tswala le tshwara bosiu bo sa tsatsi letšhabe gape go montsa ka kgotsa ka e gaphatsa lethabo dimpha kgotswe lefatshe le ntimmeng go monna sentlhafala dikila ka tsa ngapolela koba tsa ngapesa mokgatlha tsa mpea le banna odima setlhaba ke laue ka go motshwana tilo e diatlana thokwana le gadima legedi le pota mo sepatlolong ya bommatwa mo sepatlolong ya ka o kekeboa sekwebo kgwela lefu se ka lenenesa o le kgwaolle fela ga kanono digoba batasa o kweng ka tsebe utlwa ka letlalo mole he rona saka ganyane ka letsholo mona ga o na letho ke a shapa ke a tontolla ke le katho mokakalope o makitima tshwaphanane porane tsa pina dikgang tsa gotla ke rata ga o keritwa mokwagotla go le bisimololwa go tima ka dithokwa-kgwading bakomakoma ka kgitla bomogana dibeso wa le ka go wa motlhankana motho wa dilomong ka tsanatalana ntatela tidikwa se ka tabana seeme ke batla go butagela ke tsena go sekwabwa ke boima ke tshwana le engine ya botsitse ala mabata ba ratang go tšhantsa tlohong le ukwa le tlagutalo go tamadi le batho ya ditlose pogintse ke go bunya pina ga o binwe mangae ke komata ke komakoma go sota dikwatatega e wape ka motho a ka legibe na o upile kwatadi e ntse dimidia ba na le polane fela tsa o tlola mogana sekwebo ntate sekgwatša wa tori monna e motelele motho wa gatsi umasabi e llenkoriana o e kgwafa-kgwafa ke a kgogota kana ke dimpale ya gobane di ntse ba wa ka ribana ke ga ke go thuta ke ba ka lesolo ka lesolo wa gomontetsa bana ntate wa mmatoma se monna ke thula ka peta o taba ketela sekweba ke kgota-kgote dientsho mafifi ke moleko o kgitang ka leqeletoteng dithunya ga di duma ke a kgobotela ke ota ka mpa magumo a fete ke lebidikwe-dikoloa la motse motšhatabana seeme ke tiriaite ya o tanye patadišele ke nna seamo wa batho maphelo ke bogale ba buletetswa molomong wa sethunya ke la iketsa mothong ke mokenya dinalampeng tsa ka dikgota ke tse madi le meriri ya batho lebaka ke tswa baganeng ba tswang ka ribaneng magaleng ke namane ya pogo tse tulang ke a gatela ke mohakajane wa lomontse tshumo tsetse ka dipatlego ke o motho o meno a disaga ke gama semonyela gaitsedi ya mmakineue ke hata ke repita ke a phesela lebaka ke tswa motse mojatabana seeme a koko dikgotlontsho ke ne ke diela dintša teng a ke sa le mošanyana le monsena ke sa diela dintša ke diela batho ke na le tlhase kokuileng thekong ya legongwa fota ka mpolela ka bešala le tlenne le gana o tima le gana pula go ena tsa medupe tsa dikgomo le batho pogogo go matatse tlang ka dikgola ebana ikabeleditse ka koko tsa tšhetšhele tsa meduane ke ga dikate o teng mo a sana ga mauteng segwana di na ka pheleu le tlhabang ebile e thula e a hete ya motse wa ka ntshara mmakena mo o sepitwa ko a swate go pata exhibiti gobane go tswapa dikate onkerikaki e mone ya bommannana o gana gatsepetsa magoa diota le dwatla-dwatla pele sa bathibe ka kgogong ba bale ya kgauane ya goga e ntshitse dinala ya tawa leanya ka kwata ga botlhoko ka nagana mabita ke gopotse sebagenote ka ga ntshara nthwenne tansa e itšhabile seriti ka koba tlhoka ngana moseme ka gana dipate ka phakola leeto kanka le yang ka ga makogo ke ne ke no bona makene ke kampho maile ke thotse le mofua wa batswa mabiteng ka bua ka pelo ka tebisa menagano ga telefu monyollo ga o kgotsofale o mo jeletse ntwatšhee mona go bofotuna mme ke bontshia mona ge sa le megalong ka polane tsa gona ge ne ge soka ba ge keta ka šola ke twatšhe ka sagelwa mošana nampa kgotso gakalo le ga twatabo le malegi ya bophelo lofa le bona mona ge sa le moleng wa ntwa ga bane tsa go tlhomana ka mekgwa le diketso tsa bona ka ge tsa mathingsi bana ba motho ka ditsebo pelo ya ka sala e ile mafisa mothapo wa pelo ya ka wa ditamadi o hajama methapo dogompete go halla tsa magodimo ke bua le jeso le manyoloi gore mamati go buda ya le godimo di finyelle megagong ntate ka o fela diala mabatha ke ithalea ka bokgwa ke tšhisitse maherisa ka ke bakwepa ka tlwenya ke ba holea ka mofetse makoko solokelo kgotsa ka pusing matafak manki face sefatlhao sa tshwane makopo go bakele kwakwangkwa gale ya sekemele se ya malola moramua o sena masaka o bitswa tobane dipae sena selata e alatlha ya matena a ka mo a dudana kenke sesedi ya soloma e sa tloa le bota letsetse le kgomako o tshaba botlhoko dimatalente
tantse di tloganana ke bone a thetsana maguta ba Huevo allí monate, ante muzo que posite cae. Sosa giri tunya tramashala. Huevo allí monate, ante muzo que posite cae. Sosa giri tunya tramashala. Egangele ya tizele lona. Itunya kanteka mona bagatella. Egangele ya tizele lona. Itunya kanteka mona bagatella. Benageze khobo janyonya chankana. Yenegele tanyana. Awata agesibile. Benageze khobo janyonya chankana. Yenegele tanyana. Awata agesibile. Sewewo haji munate. Ante muzo ke positega e. Sosa giri tunyata mashala. Sewewo haji munate. Ante muzo ke positega e. Sosa giri tunyata mashala. Egangele nyati lelona. Itunya kanteka mona bagatanda. Egangele nyati lelona. Itunya kanteka mona bagatella. Benageze khobo janyonya chankana. Yenegele tanyana. Awata agesibile. Benageze khobo wangwa jesebi. Yenegele tanyana. Awata agesibile. Wango futa yeye peta matomola le bakajetsa mota bisiro muri kogogo ziro mozekhabile kamata ikele tapota metaka so jabela se kandale le sekimisame generation le mofango ibu akari peroge hopotse mahae o sepolo ya leto sonotolo sa to wango mazaki menene se wota kari vubeng se mokolo se mata keiji di mata me haonya di foretse onesa la to wango le bisire sa chari boshwa ale vita honna ye hitwa ke tabe se kwa ba ke anyekelwa khatemo hauwa modimo ke kwetsa sedila tla se kwa boka polowa ke ge pepi honna ke ne ke sa le moa khathetu ya te to wango di tla le tsatsane le khute hona le khoromane ye mona ya hatadi mamanamela ntate le fatse wa bothabote matala o tatola neng le twa super ga shebisana mabaka mageu ka mpose kwenya molele o mona wa ka tuate hona ibile bo mari mabidi tsapele ta polowa go gwathengwa dikota tse majamane manomo go aphela ka semopolo ditlamong togonko di mama di amatala dinyonya di sala nkwana tsana ke setsufi mogoto di botswa ka matlatala di tshepedi ga nna boi dilo tsa me ga yo sodi sethabedi tse ditamong baswa bua ba dutse tjankaneng togonko di nkile tuate wa bona mane gore betla semolotolao ka sana ga ke bone sellamagala ke bone dikwetla ke mmone kwatamanyagela mpa ke na le tshepeangwa ka thapololo ka moriana me ga yo se tla senta mafifi matso togonko di tlhatsitseng tatwa le ba ka tshotetse motokwa wa eso nkgono mmadi wa ba go ya legaleng mosampiki monna togonko ke kgatampe kgatamega go etamea o finyelela go ya ka teong go tshwe go tamea go reka kgome tshwana e tsebe ditelele ya sekgowa monna ga e le mona o godile togonkong o tseba ke thabile ga ge gape ya dikgomo le mane ditsela le kwa ditsela mogo ka ge di leba lesotho di fitlha gantate a motswajwa dithabeng ke batla dipurumo di fitlha ga ka kwana di kwetse malaka di a shebisitse odimo o tseba ge tlabe ge thabisitse makeku megalajwa batho ba dulang ba ge re sebetse ka thata ge seje le nonyana nageng tate gauta metlhana le metlhana ga ke fitsa lesotho wa nkwamanya o ge ga batho o bona mmatwa seka ke gutsana a ja dijesimatswa ke phela o itse ke gwa ja ditsietsi ke some mathata bophelo ke bokganne ka sheshe le a mmuso wa go re senyetsa ke lelo fa ke dula tlatheng ke tonke ya sekwapokopo fana ya tlogisa magomoša bašana ba tshwara dithunya ka balla ga letsholo o tla ka tlhako fete no tole kganage ba tupele mogena e lona ya tsakalanta bona ke ra mabata yo mmuso
Kgege fagongwa bophelo magagengkgwa Nkgogoanyetsa dikubega tshola-tshola ke a tswa ke a bathong Kwana ke a ntshagedi a kwa ngwala Bambakoma ba bitsa mabitso a batho Bambakoma ba re thunyadise bathunyedi ba tshabe Ba roiha ba kwa ka tea ka boa Ke fumane ba soma setopo ba ngwa ka seriti ba ge teletsa setotala Ba se fa thipa ba ge setontlhaba Ba roigale ba nloya ke sa ja letho Sena molato mogana tshola-tshola Ba mpetsa ka thola ke thola le ruri A ke ntho e ka ba thola koriana dilla Di fela ke mokolokotwane ke di haile sebota mahananeng Ke moholo di kopalla le hano Ke dula di la tele le mo o shata Ke tshala tse botlamo-tlama dingwana E swaida lona ke leo le yata Ke ntse ke no nyamma mona nyeta Ke monolla tobene tjana le fogeng Ke fokasa mbokwe metsheditane ke a ba thupa Ke fotlama-fotlata ba theo se a le ba matatsane Ha ke tshabe maria ke tshabe lefu ke tswa ha letwenya Ke tswa matlwenya mane mo tla di dula nyebenya ka ga motse Ke tswa tokwe mane hantate le kgaba le kgaleng Ha ke a haeswa ke ntho e ka ba re monne mong a fasa mekotlo ha ke kopa ho feta Tsela ke batla tse kwaleileng di ipulele Monne mong le mong a tshepang mekotlo ha ya ntšhaeletseng tshibya tseleng Fala ha di thusi ya homola le tsona ke mopolelle Ke na le sekupu khwaela kobe ka moferefere Tsenene ya ke hlabang ka yona magalwana Hlahlafetse 2 minutes wa mabitleng motse le katse Utlwetse makomota e mothote boa Moshana wa dikgang mafoga Sekwebu ke ngwana makwakwa E haeso ha le le teng a kithe ke megwalo Ke bogona merupi dulang ye ntsholo wa letwatwa le hano Me haeso ntse le ntse ba ke kgang Ha kganye le teng ke a loloma Ke kuka satla ha ena nabela thaba Lebaka ke pataletse moriana ke fasa magapo dipakeng Gapo ha le ntlenya kwata di a koloba Ha ke ntho e ka ba tshaba monna e mong a tshwere ntho e ke e tshwereng Nna haeso ke dula le banna Ke dula le dimole le tsomolonkwa Dimola o ja motho mokebelo sonta le tswa le moketile Molonkwa kgutlise tsa bogashate tete kwata o di funtise motheto Fala ha ke re bogashi ya mokgutla mehleng ya kgale-kgale Magashi a kgale ana gashi a kamelami ba sa tshware dithunya Ha ke ntho e ka ba dula mona ke sa tshwara sethunya Hotle mo ke ang setlame a se dula se le thekeng Ha se le sekwa ke puthulo ke a tokya Le bosibu a ke gwabale ke a hlobaela Ke na le o tshwa ntho tse senang thuso menywebella nywege Ke na le o loga ke tšhanswa ke ntho tse tuileng mona di baleya Ntho tse mo itsenya go ileng ha go ikate bo mmatomo se pukuma di kwela ka motlhatla sefatlhego Ya ba di bona e ka etwa di fetola sešabo Le ka teng ha ke batle ke nyonya ke feta mo gutwane Go dula mmegejang a itlole llang sephemala Bontho ke thetsolla basadi bao bo dulang le bona be sa leng mo ba thetsa O ntse go go bona fetene o ntse o tlo e hapa O ba jwetse o no le lešano o no bata ba o lo isetse o no pheile mophakatitjana O ntse o pogeisa gore ha eso o ka tjana o matha O lešano makhwale a thota tsa eso a ka o khwala moloto Ntate Mashai o teng a ka o retsa maleo O itse ntho tse sa tsebeng di busa kae ke di fepa dikulo Ke mo rata ka gitla ha kwetlisa sešola sekgweng Ka anong a sa thola a komota A ntsa re mona ke sepogintse gobe re fothola ntsa A ga mme kolo mo kana lesoba O theo wa hae no dibaneng o sontse o thala Ha o fita sebaeng mona o ba supea ka o fela E re ke tshwe ke tshabeng diala mabatha A le teng di fa mo kampo fotho O ya fatsela ka ribana Nka ko tšhentšha lebitsa ke lera lebitsa fela ke diala mabatha O ntate maswa ntweng tsa megabe Letšhalla e theositse yo o sile mona le letanoto Ha gabogo dituka di otela di ba khubedu Ke ithuetse gwa tswa e teng pelong yaka Ke dula le yona sepogeng se baeng sa ntwa Mošana a dulang a go haka tsietsi tsaka Mošana a mosesane a selifa ka anong a ka taung Mpa le mošana e sothunya sa o bosigo le motshege se dula se kwentse dikulo Le bathotong le latlang sa etse monna o le patlotse Bašangana ba ntse ba le ka ngo ka o kela difing Ha ke ntho e ka ba khautsa ka go potsele se tsentsweng ka basadi Lehuge ha le feta pela ka ditsoka ke le tshwara ka matheke le sadi tsa tlapa morago Setopo sa yone na o kule monna o diphakwenkwana ho thwe ke a batlaya Ho thwe ke kgugunisitse lekgala morumo Ke pagodisitse dipega dikhabetšeng tsa batho Dipolotwa ke di sentse dikhona dikatene boya di feletswe ke mosebetsi O be kwatla dikgafa ka nkatana Yebo ba
paletse dilaebe awela sekola o tsa kwa pina o ba ka e wetse mokaka sekwelo ba ka o se ka ke dimo le bona metswalle ya ka e jala ya ka e jala ka mo ke bona ba go dire go se ya ke le foke sekwelo ba ka o se ka ke dimo le bona metswalle ya ka e jala ya ka e jala ke bona ba go dire go go se ya ke le foke ke ba la le ka ba go ba ni ba ke ba la le ke ke la ke ka le to ke paletse dilaebe avela sekola o tsa kwa pina o ba ka e wetse moka ke ba la le ka ba go ba ni ba ke ba la le ke la ke ka le to ke paletse dilaebe avela sekola o tsa kwa pina o ba ka e wetse moka sekwelo ba ka o se ba ke le mo le lona metswalle ya ka injala ka mo ke bona ba go dire go se ya ke le foke tofisi molwane bo botho wa ka bophelo ke sempe go pa molapa ikona ka dimaripa go tlalotse motho o rata ha o bona motho molotsana wa titima o to mabedi bole kweso tsa monkga le fota le re go nya di ga le tsebile jwang le hana le bua nnete le ya e bale ya gate motsalle ke ntwa e se le o feta tekano mogotsi ya o thetsa o wa o gata gate ke le mpe ke monyanya le leme bona jwale a fetile mawata tsana le metsi a pula khelo swa ka gagafu le sole ka fomente motho wa mmuso se ala mabata bana re nentse re na le bona re phela ka o fela ubang ha ikaketsa mamenemene ba ga ba batle ha di ya go ana di ala mabata mamosana kwa yana o tla feta jwang ka ga banna empa ke a tshepa o tla feta go bane le kwana o tswang o ntso ba le ile le go bosoloto se tata se gata o rekwa se re keng ka o fela banna ke le tisetse soloto ha se tapa ho teng le tswa fa nnete boholo ba re sosotho ha se toloko e ka re se tolokwa ya ba se ya kwa kana tlhaloso ke pinyane sephiria se tlhaloso ke faka ke fa fiella go bolo ba tla ida feletse ka masenya dipina nna le monongwa ha ke so ba utlwi ka ba thoma o teng sa pega ga ntshana le ba gotile ka pina ba tala se bae ke thala ka pela bona ke patile le tsoganse ke le tsengolo le tsenyane ke nang ka o fela ke punyane ditlogo ke hata maoto ke ya tshella pele ke batla motelele eno ntsa ipitsa matala ke ke kwana la ile tlolwang ke o bua nnete a monyanyana a teka moga hae a mona tele ka sete ya moshana e so e feletse kae ha e ka le mose ya fela ke so ka ba ke utlwa kganthe taba di feiti ya di fitsa o kae monna ke utlwe utela fete ne re tlontsetsa mabaka pele le wena o a tseba phagela ha yo banneng se ke le makele ke tla e fulanye gapame tsa fete ne ke tsena di tswa di entse mokoloko magolo e tla e lata baneng ya diposo o bona meleko lekulwana tlo gona ke le o le entse kginta ba entsa fetene ene ba boi ke ntse ke ba bona ha ja hata maoto ba kenya ditsase ba le ba mogago mogomo wa hana lonya le na le khalodi ke sola bontata lona ba le go mmeng fetene ba sa le jetsa gore mona ke fetene kwa tadi a le mala phami tsa matso ke le be di tsepe ke batla Lentse le ge taba tsa batho ba babedi ha di kenwe mare tsena tsa satane le ntatae modimo le di kene ka sethotho ebile le diaparo le etswa ke gobane le sa tsebe gore jesu ke mogana wa makgowa le kile ka la le bona kae le kgowa lelapa empa go tshwa jalo ga se o nyagamisa batho tumelong ke ntse ke re mogana ntshise ka kgomo tse tlabana tse tshwanang le tsa ga letsholo ngwana wa ntate le kgaba le kgaleng fela o se ka bamphatse mana ka matelele ke tata fela batho le ntse le re sebini ga se tsofale o tsofetse jwang mogana mantsha le le ka se wa mmape mmadumeng bontate apholo ntabanyane bontate phaumanyatsa ke be ke gopole ngwana jwalane ke be ke gopole mosothodi wari batho be ke tshisitile le bona bogašieng jale gona jale ke tloetse bogaši ya mmati ke le kgomoša ke gaši ya le kgomoša le lenke lena la ka ribana makuntwane mogana sekweba ga o kampona ga ke le tlolofatini ke na le thopetsena bologi ya le bomanana bogisana le bolerato ntate mmati ke ja tšhelete ke tima batswadi fela ke ntse ke gopola gore kgomo di ntse di ja letswadi ke ruta go a bothakela methogo ditlolo tupaki di tswaka ka meso matike e sa le hoseng nonyana ya putalatsa maphele non dinala tsa yona tabola mosang fatlamanya o punya o nate sebete dinama ba papoane di jwa ke baholo kgatlola o kupa
fukwa ba ga matatane kwana wa batea ba ga ba tlotse ke tegaine ya dipega o ko ba thuse o di tome ka ketane di tseba o tsisa mojawong ke thiwe ke wankgwatisiana la wa ka masai o re honna wa ka ribana ke shebe magangang ke tadimedi tiktok maqheka le polane tsa pina ke sekgoba ho bona ba bala mabitso le soba o re honna ke se mohala le mmele o monyane le sapa le tata o re ke pisodi wa mileme thaladi wa bo mmantsane o yana kwa tadi huta ka nywa mogwadi kwatitse ha iyo sekela memogana mmati taba tsa bogashi ya dithata moholwane wa ka ebile tsa bolofa ha di bolelo fela ha nkuta ka tsona mongana ke a dumela ke be ke hopole ha ke sa le fegejene ya tikwa sekgweng gaufinyane le nyo tšhafo ke ile ka dula le ngwananyana wa ka le ribe he ngwana nthuta wa motho eo le ana jwale mogiri wa ka ga o so tlomele nkapefwa ke yeletsa sefela se matlole ya madi se ruta maleta se le kokoba gore ke se thokole boleng ba tsona ke bofeng kgojane ke botona ke le ya sebien kgojane fela ke dibeta ke mo mmetela mena dikgala ke leta le ntelle rui ga ke a tedisa ke pike go ketse le tlhompago ga ke boleng ba o begwa le jaaka e kgwadi yo bjane ga ešene moloko o motšha o na le ditokelo ke boleng ba tsopala metlheng ya butala ke komme gante kokola difela kwabi dikgoma di kebolla dikoba go na le tubule le kokokoaneng ke butlwe gore ke lenka ke le nyokole goba networke e gana o kapa ke le gajwa wa letsatse ke kopile mmuso wa lesotho ka matona le di-cs se batsebile imelita ena ga botsang e gokele ditloga tse boleng ba gore ga se bata se puma fela sa bole ba kae ntatega dipale ntsela ka lesense lefatshe ke bata bogatile le sepeine dimamelo ka magangang megala bo dirisiano gona le tole bometse sekogo ba sesele bogeike ka tswadula kgweletetia mo seduma ke bata go bo bitswa ditsebi tsa kgolota boba lesotho ditlotoba kela melata empa se magaso go fela seloa sa monna se ka sefubeng kgojane ke le gwatata ke thita ke tsitswa o lona dikgeleke ke tseketsane ya tsela magakalle le tlholetse ka tadibobeng ke nnammano go thuta ga lebenyana sefapano dumamelo kgetha semane ya mahlonoko ke a tloga mogana ke re mogana ke tlobolane le bobe ke kgomagala botle ntshitse ka nala jehova wa maodimo moya wa hao o halalelang o kena pelong ya ka o kena pelong tsa botle ba ikemiseditseng go ala mabata mogana ga o ntse o tshagela o gauhela ba bang ke kopa o ntshagele o ngauhele mme o gauhelele tse ntle di ala mabata mogana leitlho la hao le halalelang ga le jelejane ka ga ditigongkome ga o ya ditigongkwa e setsinyehe se ke le haihele di ala mabata Tapelo ke yona setsibeletsi Jelo saka o tataise mogana goba Wena moisa dibe Uri mane pasile na wena Osena tutunza Tapelo ke yona setsibeletsi Jelo saka o tataise
Mo wa tsubu kenya mo go feta e sa ya ho tlo ke go mella le mo sala ka ke le o